Национ чиныгдоны чысыл раздӕр равдыстой Ирыстоны аивады ирддӕр стъалытӕй иу Уарзиаты Хаджысмелы цардвӕндаджы тыххӕй киноныв. Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг нӕ республикӕйы паддзахадон ансамбль «Алан-ы аивадон разамонӕджы сфӕлдыстадон фӕндаг бирӕтӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Цӕгат Ирыстоны фыццаг балетмейстерыл документалон кинонывы автор ӕмӕ режиссер у Любовь Азаматова. Куыстой йыл дыууӕ азы. Фӕндзай минутмӕ йын бантыст Хаджысмелы цардвӕндаг равдисын. Ирд, курдиатджын, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Афтӕ Уарзиаты Хаджысмелы мысынц йемӕ-иу чи сӕмбӕлд, уыдон. Не только для массового зрителя. Мӕ фыды боныгтӕ ӕмӕ къухфыстытӕм гӕсгӕйӕ ног информаци куы ссарин, уӕд ӕй уайтагъд сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кӕнин. Уыдон агуырдтой ӕмбӕлгӕ къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хай дӕр кӕнын бахъӕудзӕн кинонывӕн, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕджытӕ тынг бирӕ сты. Ацы хаймӕ бахаудысты сӕйрагдӕр фӕзилӕнтӕ. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ кинонывы руаджы ӕрыгон профессионалтӕн фадат уыдзӕн ахъуыды кӕнынӕн, сӕ дӕсныйад раст равзӕрстой ӕви нӕ, уый. Ансамбль «Алан-ы» аивадон рӕзтмӕ Уазиаты Хаджысмел бахаста ӕгӕрон ӕвӕрӕн. Абон дӕр ӕй мысынц дунейы бӕстӕты сын-иу цы къухӕмдзӕгъд сарӕзтой, уый зӕрдыл даргӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ киноныв дарддӕр ӕвдисдзысты нӕ республикӕйы алы районты культурӕйы галуанты. Хъуамӕ ӕрыгон фӕлтӕры минӕвӕрттӕ зоной нӕ разагъды лӕгты. Хаджисмели Петровичи Варзиеви. Мӕнӕн Уарзиаты Хадзысмел у номдзыддӕр разамонӕг ӕмӕ балетмейстер. Йӕ куысты рӕстӕджы кафыдтӕн ансамблы. Фыццаг бакастӕй дӕр ӕй ӕмбӕрста, кӕй бон нӕ цы у, уый. Хорз ма йӕ хъуыды кӕнын, Чайковскийы номыл залы нын лӕугӕйӕ куыд къухӕмдзӕгъд кодтой, уый. Хадзысмелы зындгонд чим чи нӕ зоны, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм нӕй. Тынг хъыг кӕнӕм, не хсӕн кӕй нал ис, уый тыххӕй.